kuria asomorobilio wense yobonchereria elinde twemanye na regendete gokorekana anene mono asense ya Kenya semo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube na bagotonyora gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke Hilitarene Frida Kerubongo kwaligania elinde tosange sobwamo kolende inyora na bagosanga nintwe kerengereri kiago gwetera senambe yiriga basi screen yago elinde omanyenga yokobwatelia omorobeli koru na bayigona bokomanya ase sector yobonchereri na kioroche erikolndo mwancho muligereria hali tkolerero ninde no mugeni ase studio hitora chigosanga nere amange igoro yobonchereri akwelire na boyigo mbobe kibwaretire ase NCH ya Kenya na boyigo asensemo yobonchereri na kyobonchereri bwanyare kwa bogokorekana hakolende ntarira chinga kichinyinge tigamwaligani elinda totebi na kyakorwa karibu sana Bea muno Frida. Asamarie tankoro ku Jacob Mang'Ondi Nyaruati. Inche seito no gembo. Constituency yabo Machoge chache. Ward yabo Chitendere. Inche noyo mobali bagotumeka asokorika chi project. Chiri jigo chigokonya gokeyo woncherere kwerire. Sekizongo bakoruka climate change. Ekerenge kenene kyandetire studio bono mambi. Nogo chi kobasomi gose koba inyori abagusi bonsi esibabeta igoro ya mangana yo wonchore kwerire ne project ego chigo cha Kisii County wansero omuchenyo gatano eyo ichuma tokabwate gento tokoroke gesongo local stakeholders engagement eye kamini ngagwekanare goche studio eresera abantu ngankieke erinde bamanye bansikurwa maoni yabo me project etaracha erinda maoni ababe kumeye project twarero wonchorera kwerire kwabere kolete michande mingi ya sense ya Kenya ikore kuri echi county kero kinde ningi gego kose wonchereri kwelire ebinto nebinge na mono egente kenene nkeringa oro iboro rwa bero ronge na sengenjo yeyo mwanya bantu nkurigibare libaga okubutora kuri emete wanyarire koba gokoleta emechando emete nere koru ekonywa mbe liembe ya to embengia elitokweyana igisonge kuri ku oxygen yamanya kuira carbon dioxide ya to oxygen basengenjo twabutoire emete igo yanyarire koba kigokiniriberera elio bago kuruke gesunga global warming kere yake niriberera ya meaning anone chindagera cyakambire bono tikiri kwama ya meaning anonya ne chindagera twagasimikire cyare gwisana twaragera tichiyo na namba ibere kwanyora ngamarwira akorireki amentire na mono ekero konyoranga abantu tibari koragera bya amarwira acha mbabwati kibeza bakwirira abana babo chisukuru obuke bago bwaichoire bono kwanyoranga ibinde byonsi pi ebiwansira asengenje kuna mwanya abantu twabere getongire kebe kegosali gali esitomenyete ekero korigererio ko butoro akwemete chi county chiga cyabere chigotwara umurakera buna chi cyabo Kilifi Isiolo Makueni ego no muchando yuga buko butore emete na robere ko koletro umurakera nabo igenchara sense ya Kenya nareyo isokurigererio chi county chibwate itabwatie mbura okonyoranga medete koretiki teyo nendo isokurigererio bya ntobwate edesate kurukunga Sahara desert chinseme cyo gochi notice nyokonyoranga echirange naro nande kwanyoranga ekere batari gokora umuki bugosimeke mete kwanyoranga umurakerori yani okuoma wenzi ni gokonderete comment kana na wete kana comment kana munaboni gankwarra president yetu kagotebanga enjara nene nere Kenya chi county chira affected chire side ya 15 ange 20 something alafu bone ese mangana bunayo kwanyoranga abantu nabanye ko wendagera konye titori gokora mebangende yonsi yogo chigo chenji elirire linyare ko baliko ligo kenda kidogo encharango chikobere no nyagusi na botogo chakobana itoko ba affected myakere moto kero kende ne serikali itemugetie getambukiro kebwene ta sogo somia abantu igoro yo gonchereria kwelire na kitoko nyore mechande iga sense ya Kenya umaite mechando tubwate okonyoranga
ekere mechando ya tokire tukari goteba ng'omogambi nero tari gotokonya twateba ng'e serikali ya tochandire lakini monekere ngekenene ni twabanyene tutakeire gesongo bagoteba tobe responsible tuwajibike erinde tonyare koba togokora ebinto bitakiri muna bono gosimeka emete tutakeire tosimeke ntobwata amabaga tutakeire tosimeka emete Gusii teri county chiri chitabwati egento bakorokanga green cover okonyoranga nationally ababwate target ya 15%. Lakini kwanyoranga nationally etora at 7%. Lakini Gusii gukoecha kwanyoranga twetane 15%. Igombu yere lakini ukubika na kale twagatwalire 30%. Bono ya keire mpaka bono tukari kurigere 15. Igo ntutake tugende gusimeke emete nabo igogosomia abantu iguru yogunchereria kwirire aya sense moya gwatebire project nero era chigo chako mutinyo gatatu gosoyo gatano mutinyo kano gatano igana kone ngikiagirito ko imuki gitambukiro ikinga bono tigochake project ya Sorogongo rwa Gusii esi chigasi nabeire ngokora nabeire ngokora igasi anakotyo muri narenge head of program Eastern Southern Africa natenenerete amang'ana yo ko manage project chiarenge gutenenera amang'ana yo koleta chibesa na amang'ana yo guchinji kwerire ekere naroche chi project nare gokora nkanyoranga nere buya narondengereri sinarure ekogera tinko nyara kobanko go kyabantu isiko seito kegendrete gusarika umwaka wa 2021 nkatebana atagete kulike project ego chigokonya chinyomba chonsi cha Gusii barua samangana ya mariko banze kutumia chichiko chechinko obuya bwe chichike chibono chigocha nigo chiko kei chinko chiri chigotumeka nandi chikaine ryoki ekogera kere tugo chikweresa guchimengo chore konyoranga emechando tugo tware menene okonyoranga amarikali nigabwate ryoki nyinge ne ryoki elikwanyoranga nkoreta lira amarwaire bunali yemioyo amaiso akolera kwanyoranga nonya nechindagira tokoro sichiri chinsafi asengenjo yamangana yerio kielio igo tukansa omuroberi bwokoro siejiko era chigo keyerioki nechingo chigotumeka tukanyara kubato okorega si yo wetera company nere kurukunga Sunken Limited nere gochiko produce ejiko ego chikoba kekobe ye project ye namba ibere ejike nja beta tested na Kenya Industrial Research Development Institute obu yabwo test chikende yonse gocha gutumika nabantu wikemanyika nembu yakoreteki mbiyere mbaye tested bakanyoranga echike yombiyere bakamanya kuyanjira tuanza kuyerekere project gendo gyakonya tonyare ko batukugore change kwerire kere twakora igo amangana yonse ageta tuganza kuri twanzite December 2021 igo wikirabone gokora no mwaka yo munamiti enyomeke project yeto gochikoleta nige gochikoba inse yegento bakoruke gesongo nga carbon credit carbon credit na se okonyara koba kogo keya embe aserioba embe aserioba yanyara koba kego pimu asegesongo gento bakoruka in tons kere tani ya waka na chibesa echi okonyara kuranira omuroberi okugorera abantu chichiko bono bune chike togochikoletera abantu ba county ya Gusii nige kugoru oje nyori kugorwange chiri bibere lakini akanto gocha koyeto ko make sure ngadi goliri akeire yenti okobata kire okora bakora registration yoka gosine ya 150 banyore chike yo neji chike chichiko chiko kiromochi asaba kurugenda agera kero muntu ngochikonyora le chiko abantu bonse bagutumia chinko ase enkanda ito ya Gusii igotiri gochigutumika makara ne chingo kawaide gotumika chingo choke gotumika emechando twanyorete ngana bo tware gutaka torete ya makara lakini abantu mbarenga bakwenyara samakara abagote bangekero gukora igento gwikora arengereria abantu guchikokora na barobo abantu abangi ni chinko bakonyara kurige kogera mbali gukoreki mbali guchikugora na bakwanda batenya isika bacha bakoreki batumika bona gekora twachorete chinko gekogereka rukurigereri egento ngere bakorukanga household survey egokorune serikali enene ebagotebanga
abantu bagutumia chinko ase enkande ya Gusii nigo bare 76%. At national level abantu bagutumia chinko boniga abare 56%. Igo ise kurigeringa abantu abange bado ne chinko bagokoraki bagutumeka no nyambari gutumeka chinko nkonyorore ngutumeka bare ebintu bya rules chinko egesongo bakoroka biomass nabo konyora abantu bagutumeka amakara abantu batumeka briquettes abantu batumeka pellets ebintu ebyonsi ipi kwanyoranga byonsi bikuru chinko lakini tukarigelinga asa abantu bari barense mono inki bagotumia tukanyora ne chinko nende tuisikotaka kubakonya nabarobu gwikatobaye ebintu bigochiko bakonya tubaikere chikeyo ne chikeyo nige gochiko ye project ye yoka teri market tari utuchiko yenyora market asengenjo nigere ye project ye yoka ambia mwana sana sokweresera sobo gari Jacob ambia mwana sana umanchi muri ni otagendete gosanga imeyo murubiri obwense iyo boncherera chinga kitogendete go kwanera iguru yo bonchereria kwelire Jacob obere kago tweresera mange wetera e project yigocha asoro gongorwa Gusii nabo igonga kibero beritie bene asokwene kinga ngutanga bale obonchereria kwelire kondo mwanchi muri ndete go konyoringa nabo gosanga nintwe ekerengera likiago wetera sena mbiyuriga bwa screen yago otomanye nga yokubatiria omurubiri kuru nabo igo ayabuna omwana inchi ayabuna omwanchi muri wegeta seniki ya Ndizi TV ngikeli tobonete tokore elinde toene kinga ngokora toro mochando yiga bugonchiria kwelire konende gukunyori na ndebo igonga asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook nabagotonyara wetera Ndizi TV News Digital naboiga sensemeri ya YouTube nabagotonyara wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonyara wetera www.ndizitv.or.ke abana Jacob bakero kuligereri ogonchirira kwelire ngakikwabereye go affect biashara Buna twansa ekero kuligereri obo mu bwense egesongo bakurukanga United Nations mpagendererete kuminyokia emeroberi bakuruka 15 ebere gesongo bakanga sustainable development goals as a sustainable development goals okonyoranga ri goli entangani go batagetenga bakeyo butaka abotebanga no poverty era babotebanga butaka mbuyo igone takirekero omuntu oyomo asoime aso wakikishanga obutaka bwakorereki bwakeire akabire agatebanga no hanga babotebanga enchara tekorki tetukororo project yeye ekorokunga kesido Kesido ine organization which correct project in Kisii County in full erenga Kenya Slum Youth Development Organization ne organization yansete omwaka 2007 yabereke gukora chigasi ao wetera na muno gushukulia mangana ya baiseke asa mangana ministry chain management yo wakikisha ngankonya aba Central Towels ase county ya Gusii ne chikaunti no kuigwana wechi serikali che county ase county ya Gusii ase county ya Nyamira ase county ya Turkana ase county ya West Pokot ase county ya Makueni na andene se county ya Laikipia again to assign in each county chonsi no chiko bakonya kulika chi project chigo chigokonya ogo keya ogo chawe chira serioba ekere twalikire chi project na mono to gochikonyara ko bato goshugulikie chire ibere echiemete ni chechiko ekere goteba mangana na gotebritanganya kurukunga carbon credit aliyo kunyara ko bagoko gogo keya embencha fu aserioba kwanyara gwaka no chibesa cyako konya korani project erara katano entangani ne korokonyora amangana to korokanga chijikeji nere entangani ere raisi gokora ya kabere no gusimekemete ya gatatu egentongere to korokanga chipohol ebisima bya mache ekero kubirema ekere amacha ari mugota nko barale embe gosoka igo nero nabo konyekera mwari mire bisima na bikonyara ko babigokoraki biwakaneru in form of tons funa de nairesera amacha ekere kwari mire bisima kere mwari kire proposal nende ya etire nabo konyoranga chikambani echi nkonyara ko bari chejigo konyo nyine chi county chanyara wakanera rehabilitation gosokora oskwe bisima biri bya salikire nande byanyara ko bana biro byo komenta nande bisima binde byanyara ko wakikishanga match na koleteki naro
naende ebinto mbire naende gwetani nebyo tokuruka nga sola ekero gutumia chinguru cherisase chinguru cherisase na chiro jekero konyoro gutumia ebinto bunebyo naro nkonyaro ko bakugwakanu kolengana ne chinguru cherisase jikoru ase chipanel chiri mwanya ko mukobeka naande ebinto mbire nabiro bikoro kunga ibinto biri bigo chunga amache bichungi bigo chunga amache na mono egento gekoreta maroira mange na kiekyo okonyoreta konyora amache titomanyeti na kiara masafi angani twanyurioka twanyora marwaire lakini ebichungi mbiro bikorweu na biro byo bikobara carbon credit kere mwanya ariko muko biru na biro na muko nyara mokoraki mukoreta ji project bunecho lakini intubone chiritu aligereiri chire chiabwango ni chibere chigosumeke mete iche jijiko akero kuriria asinse mo chiri affected no murakera bono igaba abantu mbagendete gusaba Kenya mbagendete go struggle na economy metekero ko imuki gitambukiro kyo gotebya abantu bachake gusimeke emete na inde mbabwati ndagera bakoranga igomba rakonyeka kero kende inu mwatemire kurua maegeri mwatemire kuba eresera iguru yobuya bwo simeke emete bona to wansa gekogera muno kono mangana yichiko ekera mugutumeka chinko kuikanade munyore musimeke mete erine mugocha gotenya chinko mutari gusimeke mete ngaki ngoja guikere chinko chitayo bono guika tobate bibanyare basimeke mete erinde kera bagotenya chinko kwanyoranga nande mete nenero yabikire chinsaki bachi rusi nande batumika buna chinko namba ibere titori ko bate basimeke mete menge gochikokoro bole mubwabo emete toko bate munabonige emete ira ina chinyinge emete bune project ya itego gushulikia mono ne meteri ya matunda kwanyoranga abantu abange na basimigete mete lakini matunda tayo mubono oyo bwata make kwanyoranga abantu abakwenda bachikoiba bwoye igobone tagete ko make sure nga abantu bonzi mbabwata matunda erindo lyo bonzi kibabwata ndira yochikoiba ya abandi namba ibera matunda toko bakonya basimike nali yago chikonyara ko babaire no ne chiro munabone county ya itonja rosi industry yo koros cha avocado eneli tunde limotora abatai bakoreki basimike erinde mbabwate red market ase county ase bakwira yaro cia maguta egento kende omote bwechae chichae aba gusingo simeka bare isikoligereri chinsa mujinde buna boikoyo bara bwechae abekera bagosimeka nande nabokonyorere se program ya carbon credit nabokonyora echae nkonya bale bonus nande kero mwako elire kwanyora sengenyo bare program yi banyore bibesa bikena ari kuri se project ya carbon credit igona into enare got saba nande nakwana ne minister ya energy na environment ndo isaransa nere honorable Nyakweba tukaiwana ngando takire tujitwanse wetera ne ministry yae twanse gosemya abantu erire no nyumuntu gagusimeke cha umwako yotara yesimeka turaya beke se program eye erinde nere ekere program ewanza korani kwanyoranga nonya gakonyore bonus nkonyora ari bibesa bikere kuri se project eye kwanyora bya mukonyira go nonya nakangombe egento kende nkeringa emetenere nero eserikali ye county ya Kande une melingam titori go chikoyesimeka igo ekere togo kole etogo kole parastatu ikurukunga Kenya Forestry Services abuna ubare in charge ya mangane usimekemete atwakora na nema nkoligere libare bamanyanga ebinto gokora mbibwati ya machiko ebibyonse nabuto gokora na barobu erinde gwakikisha ngambi yatore ekero koligere dio mete osimekora muri analysis mwamanyanga county yega netimetegete bon ne amangana yo kumanye metego simeku teri igoro ya organization ya ito ya Kenya Slum ere igoro ya Kenya Forestry Services nabo bamanyete metekira simeku usierire tofauti na ekero gusimeke mete northeastern unaga igesengencho amachi mbrango twere etogotigari bagaria between 2 to 2 meters 2 by 2 meters was a 4 by 4 for ese material kurukunga indigenous ase material ya kawaida yo exotic nemete kurukunga soft good hard good nere bakoroka indigenous nere bagotiga 4 by 4 ngo nabutoko gamba nabutwa gambire nabarobu nano bagotote bingi getakire ekerto gochore metego chigosimeku abagotokonya gochora erinde twamanya goteba ngemeteye gochigosimeku gaiga ebo ekero kurigerio goncherira kwirire naki kwabere go affect emigondo yeito nonya production yendagera buna bono esengeje migondo yatumikire mono ekero gokora mangana ya carbon credit egentongere tokoroke gesongo nga
sustainable land management ege Gusii ndaje beke buna yani ogotumia emegondo ase enchera yo komenya kwanyoranga emegondo etenja tokuyetumika titori koyari baga kweyana rero tugosimeka tokurusinani twasimeka nende bono kwanyoranga amoyo tugutumika na yeduka ayo ekere kwa yatumikira ase ngaki yegete okonyoranga ningo twarere effect ase amaroba usually ekere tokore program yaito tuansire okoro kubundisa abantu na mona samangana kurunga ki emegondo yetenemeke mangana kitchen gardening liko mongina gutwaro tija kengene une nyombe na botokumatebe na bakori gichiguni abe kamaro baime aburukani no bwoyo bwe ngombe onyoro simikire chingeni chiri atagete riga konya kuriri bagali nene kogera bonesi yaikeire goikatori enchera to konyara ko bato gusimeka ebinto byaito ase ribagali to bwatelike igo ikinegente kama to gokora egento gya kabere ego change kwerire gwakorire buna nago tebiritangani amarwaire abeira mange no nyene kero konyora ngebusere nyinge mbure buse ko bwatu nemete wone kerebe emete tari ko bwate busa kwanyora ngebuse yonse koenda nyomba ne busere keto kuyeyana kwanyora abantu ababwata makubo bakonya gokoraki bakonya gokorora lakini obuyambure bwe project etokoleta ndachiko kwanere project ya soboime ndete torarigereri nga ekero torakora umuchando yiga bugonchereria kwelire mbuya kiense etu ya kenyera chikonyora abuya no bonge nambe yemo ekere chi project mune chigo je chikorete meremo abana baita bange bare university batagitemere munabone project yego chigocha ego chikoru chijiko 25,000 households ne household standard ya Kenya nigere abantu batano kire nyumba yo kire nyumba y'abantu batano bakonyore chikemo yani bali bakoruga ekero waka projection ye county ya Kisii bagotebanga as by 2022 population take cover around 1.4 million abantu million yemo nechiri buchimi inye ekero go divide by 5 okonyora chi household chire county ngima ya Gusii na buchirange 250,000 echekere gwachinyorere igo tari bonsi ugo chikoa chichiko abantu bari benyarete bagutumike gas abane mbaro konyora na bakonya kugura makara bona abu mbari go ndori kuba barage kore ntuto kurigira abante gisongo to kana rural household bari batari kwenyara bari mali bono ekere to gwake sabu na bokonyoranga tuisi go divide byurusi abantu be town na botora busigo tikara nechi nyombange between 150,000 to 200 agreement was in the county government in the next 10 years no will distribute chiku stove 100,000 necho to answer 25,000 koru bo machoge gotira tokagerete nga phase 1 na bera base koera emiaka ebere gocha tuise once abuna twate May togochikokora 2024 December na bokonyora twakolire distribution ya 25,000 tomanye ku move to the next phase egochikokora 60,000 chigo cover chi sub county ya Ngisato koru South Mogrango Bubasi ogenda obora burugoro ekera twakolire igo FS yiye kwera era ire miaka 3 na buto gochiko so ya kane era around 100,000 era chikokore county ngima wante bingo buye to gukwana badaye nabona atakambo kunire igoro kwetanie konyore meremo nkonyoro lenga chijike chingoke ichire ryoki ekari yake ye ryoki aba gutumeka bairira bane skuru echinde bagole ndagera na nigento kene nkelinga ekero kurigereri ebinte bakurukanga sustainable development goals narukanga amachiko yobo mu bwichinse nkoteba barenga sustainable development goal number 5 ego kwanira mangana gender equality ase abangina na baro batakeire babe kwimbe na baro banyako babakomanya na kibakorosie bitogi usikurire project byasa gora bangina na bakoruga na bagoji go faidika namba ibere ogocha konyora chigurupu cyabangina na chichigo cha gotenenera kolenda guhakikisha nga chijike chigenda korega ekera bachirendire chigenda kolega ase miaka ye project ekere miaka 15
ogocha konyoranga chibesa nchire bakoraki bakwerendera nande kende kwanyoranga esinginche chike talas moye beke nonya ngoligie echikoni oyebeke na bukubeka nonya isiko mwarugamu mune family ne kore to bwanchani kimwisran stari mo konya gukwana na bokonyora ya retiro bomo abantu kibakurugamu iga bakonya kwamba kwanyoranga abantu mbu yabamenyete weteta na igagu kwamanya konyora nande echikeye chinza chiri bari gutumika kwenda kuligi chingo chinyinge chiakeire kwanyoranga bono chinsa isinga jo chinko muna bonekere twakolete pilot etwanyorete nga 50% je chinko bagutumika bono chiakeire igo nga 50% ye chinsa iketware okora chinso omonto agutumika koligi chinko etware konyora ngechiri chinsa ange nabo omonto ako no eguki nabo omonto akoligi no ne chinsa isana sato oroje kwa mwere chinsa inye bona abwate na bara yaende chira chiko kore biasara na bara akonyo mwana yokora omwaki na bora nyoro tumire chinsa echo onyore bakonya kwamba mangane ye family na kibakogendera kwanyora ngabantu mbabwate nonya stress levels nacho cyakora ki cyaira nanse kerekende obuyabuye jike yiga asobo tumike obwechingo ne gotumika chingo chinyinge gose chinge egotumika chingo chinge ante tora bwaterera abuturaso mutima komokeigo tukwirana ntokwanera mange igoro yekyombiku na obuya gego chikoleta gocha sorgongo rwa Gusii bemo no asano manchu muri weta senike Ndizi TV ni gotogendete gusanga imeyo mu rubiri obwense iyo boncherire chinga kitobwate no mugeni ase studio oyogendete gotosemia amange igoro yo wanchiriria kwelire kondo mwanchu muri ete turaso mutima komokeigo tobasa gusika tobasa kanyegera tokwirana ntosange amange maya kichibesa nguru kuchira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire school chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko oli my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa Iwoko genda se simi yao ya koboko lipa na mpesa genda se baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobobwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire nikyombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guca igoro. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu ao vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cho gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache, DVD players, chi machine chuko gingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets,
sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi, ase namba, enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti marakabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose, enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano nemo enoti, isano na ibere inye, isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nko ikaro mwalio karanzike egera turategerera ayo yominda gwetera asubuma bwari akubuka baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarondire reka mu myaka yonse bakwamete nyomba tari koro kana kwa ndeba nyasa oli oli ngo muchakana nande na roro na na ura bagukarana wone ntukwate challenge sikira babira babarwalete no musigo namabira nande nemechande menene ekeroro chabana bamino moibulete na barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikaneti gwikabono batali kwenyara Naya iteire Jumanne botuko enseye munini sugu yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komni isano chiamogaso Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi nkuruwa bare bokoreli ao asa mangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige settingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Maya kichi basanguru kuchira mareta mange sana. Ekeboko, orwenyi, yudo, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obojo botakeire. Skuru chegwiru you know. Abana mbatakeire bitabu. Mondongwe bware chiri buga. Ikomi kila rituko mondongo bware 10,000. Na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogo ko waye iwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okomeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni ya guchigoro. Ndizi TV Ubwansu
bw'omu Gusii. Mbia mono sana mwancho muli weta seni kia Ndizi TV nendengo kwaligania asensemo ya kabere chinga kitogenda gusanga imeyo murubili wense iyo bonchiridia chinga kitogenda kwanera igoro yo bonchiridia kwelire kondo mwancho muli nyora sensemo chiche michandawa sensemo ya Facebook na bagatunyara wetra Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube na bagatunyara wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bagatunyara wetra www.ndizitv.or.ke nabego manchumuli nabo sangana ntekerengali kyao wetra sinambiri gaba screen yago tumanyenga yoko bwatia omurubili koru nabo igo okugania kwa guseli boli yago igoro yo goncherera kwelire ndiriri kondo manchumuli genda gusangana intwe elinde twesemi amange tukwanira bono Jacob Kyombe ya Kisido Kyombe kiga watatavi watagite 2007 Yevan. So far nkikilimu akolera bona soro gongorwa Gusii. Koru twansete na mwonekere twansete nigo tware okora program cyetu kinyingasa Islam. Kurende kirenga Kyombe kiarenge kore kigasi n'abantu bari bayinsemono ali akinsemwa aho Kenya. Gese twansete twanyare ko tokubundisa abana batara bari kiskuru bari bakole kiskuru mono bakuru ku youth amangana yo wetenenera naro twabere ko batokubabundisa namba ibere twanyare ko batokurigi goso togosangireli ebintu biri abantu bagutumeka gukora kigasho kopoko ebikoro kunga technical tools twanyare ko batokoru na mono mune sub county ya Umachoge chache egento kene nkeringa twarwanirira mangana ya baiseke gesongo bakurunga management astokuru Santal Towels ujasa abana baiseke umwaka wa 2016 tware okoregasi na first lady oyore ngororo ndwakortenere gasi asemia kebere tokanya ko batokuru ki Santal Towels sub county nye Umachoge borabu Umachoge chache Getutu South na Kitutu North na Bobazi ekendenge kene tware gokoraya nerigoro okonyorana nonya obutaka ngo kyabure lakini abataka padu mbaroro kwanyoranga mwana umwisiketa konyara gutware besara gore santata umwibori na bakure school fee lakini na bakwe bakumugure rata kibesa bwatchuka ni school fee kwanyanga mwana padu asenga kie badu ngutumika baramarangete abantu batumike mattress no bosoku asengencho una intu bari togote n'abari nyasaya sesenire totakire to hakikishenga abana baiseke ngosoma bare aseke wange kemona bamura kwanyorenga kia yechi period abana bari abaiseke bakoberaka bamura bare class lakini uizo ko Santal Towels na bokonyora bare class chinga kichonzi eye kagara tuganso muroberi oyo oyitogendera tempaka bono na mono to provide Santal Towels as ki school chonzi cha bochitendere nende ntogenderere ko komenta kolengana ninga kitokonyora egento ya kabere ngokora tore amangana yo train abana chi computer no manyete nga rero ense ya change technology ya kero muntu nata kiramanye computer kwanyora abana bange na bakogenda university kwanyora chi university abagosoma online ulio gosoma online tamati nona kya kuigore computer tokega tugatwara okuigwana na Microsoft tugatwara agreement ngo train tore abantu bonsi baba bagotu baba bake baba na school bara bakore university no what bakorokanga digital literacy ono digital literacy ye practical yoka kera wakurire ko wore certificate ya Microsoft wetera ese Kyombeke tuwikira bone yo tobundisira abana 700 ase sana tobwate chi ICT center ibere chire bo Machoge chache ntogendete kuri chinguru gitoranyole ntigore chinda ase county lakini boniga no bisite ne bagotebya abantu ngo bisite no chire bo Machoge chache asa kurukunga nyansa kya sublocation asa kurukunga Greenview kugotire go chi Cligoris asanara kuruku exchange nsago na bokorora sana na rikirenga Mang'Ondi Road Foundation wetani nayo namna ndinago tebinko bundesa tore abangina amangana yo gukora kitchen gardens
ndobwate abana basomete bakugenda babafundisa naki bakorosi obwoyo oli botari bweduka una bakorosi ebintu tukoronga compost pit okole mengoro kwabeka obuchabu busino bwa matoke waleto bwengombe kwaburukana byonsi amo byarosi obwoyo goko bikuneka matuka kwere 30 na ukonya kwa rosi obwoyo gosimekera chingeni chiago gosimekera chindagira chiago negento kende nande togenderete gosomia abantu nenchera abagusiye gento yuka twanjete no kuri obokuma kero kuba gotabanga enchara yakire iyo ne bituma bitagora bitayo togendere kuba bundisanga nande nabo okoli chindagira chinde nabo okoli omochere nabo okoli ebyasi nabo okoli chinduma chinduma nebinde nande ogendere no bugima bya gekogera uise koligere limonekera okuwa bakenya togotabanga enchara yakire no busibwa kindire ligori lakini kwanyanga chindagira chinde nchire tutakire tokoleki toli kwanyoranga nande titwanjete kuri matunda nabo konyora omuntu asimegete avocado asimegete lipopo lakini tanya goraki tanya koli na kikipia to kuba bundisanga ebinte bekero kubiri ngo konya biro mubere gokoraki go twara afya egendo kende twanyare ko batogokora no kweni courage abantu be county aso ko register NHIF emechando tubwate menene kwanyora na bana banga bakoende chipikipiki lakini kwanyora tibakore tiki tibabwati medical cover NHIF shilingi 500 chioke cyakorosia sirituko lakini gakonyore accident kwanyora tabwati kende kera muri nyagitali kibesa bakolra osbakoli aina mangana tokonya kubasomira inda abantu betenenere ibintu mbire bitatu umuntu atakeretenenere asekere wocha mangana yo afya yago no takiro umanyena ekere kwa ruwali ndakyo kwa nyagitali igendo gya kabere amasomo kiro muiboli natakire akikishe ngabana bari ngokora kiri bare ngosoma bare igendo kya gatatu kero yo muito natakire akishe nga efamilia ne bwate ndagire koreteki eisaine nande swakorara ne chianga ngokora pariki ngobeka bare ekere binte bigo kero monta isanekiri ebinde bi comment go nayo ramwe nigyo koraki nebi nabyo bitakire nanti organization to konya abantu kumanya nabo konya ro monta bugete mambe sranste para otebanga gakinga gisiringisa lakini to mote binga titone mugondo nkoiga syokole agwanza agokana gotenga tatagetigo egendo tagete guita kuri Gusii no bosabereri tibori obuya nekente kebesana ekero konyora abantu twakorera omuki kwanyora nga etobogete mambe ndi togosaberera osikwabuka mambe kwanda omuki omuntu koragira osotari ochikorema agotebyo gene mugondo togwanja ntotakeire tobe intu twabanyene togwetenenera gwetenenera korabe gentekia na endoto yaito no ko make sure nga chi ICT center chinyinge chaigoiru nende ndaite kuira nimbya mu serikali enene gwetera asi county chi constituency kire MP netakire yakikishe nga nabwate AICT center kurukunga chira center chi constituency chinde okonyora charo sire chinde bune yasite terakora ki teraro igo bonde gendo togo kwa no tebi abaishimiwa bari ba Gusii bakikishe nga barwanirira chira center through the Ministry of ICT barete achira center erianda maite achira center abana bari bakora ibintu bakoroke sonko online jobs chigazi chire gale se computer nabo mwana kurusobo ogende se computer okore chigazi onyore miremo ekina kitokweni karechi abaishimiwa ba Gusii bakikishe nga ebi bakorereki baretire nande gendo kende kenene na mono togo konya gendo ngirige kurukunga life skills yani konya robo ngaini wewe konya obungaini mboro kubundusa abantu bwo konya bwo wetenenera obungaini bwo wetenenera njera kiye nabo konyora umwana ukorere university lakini tamanyiti nganga kyakorera maswali interview ama ene pina oyetire lakini takonyara goikorera maswali kuna ntubona une organization to alosire platform ochi wansiro mwako yo buno goikagati tokonyara ko batoko konya abana bakorere university nabo toko bakorere gento kunga test interview elio konyara ko bakubura maswali kwarona kibakwirane kwa manyana kigo kiko basomi eli babe tayari egendo akero kuyunga abana abange mbali kiremere mutali mereme bolete abanga bakwenda chi interview bago osabande bali kwemere mu bakoraki baruo lesengenjo tibakonyara kolenda mereme igoneta keira abantu babundisu ekere bago chikolmemere mu bamanyana kibakoyerenda bamanyana kibakwirira maswali kandi bamanyana kibago sikabane ne babo ebine binte binene kolengia ina tokora bono ne
nende gitogo chikomentera nekyo kia environment eyo nertogo chigokora mune project yenene ase ensemo ya Gusii. Igo mochiko ikora ese county ya Nyamira na Kisii. Bono twansire Kisii, Nyamira abairante magise ngenyo twanyorete ekere tokorosie project yeye. Ntotakeire tonyore obomukuru ase county nyene ekanyore kananga eke twansine county ya Gusii abantu barenge county mbatoete support yenene Ministry ya Energy, Environment, Natural Resource Management ekere batoe support yenene amaswali nare tokubworigu atakeire toiraneri egatogikananga amaswali aitwairaneri twanyare ko batokonyora information ye itakeire tokanyara ko bari bakorete kibatagete ikanyarikane project ye egacha abantu abange gose kora soro ngoro Gusii bamaitenga eli gutanga ugoncherere kwelire no gusimika gwekemete nkiora batebe ya nende gento kene nataka gotebi abagusii ekera bakuigwe mete barwa bamaite nemelingamu nemekabiri nemegakora emete ere aina mbalimbali emete emiya yo gusimikana ya matunda emete ya matunda ngokoera matunda oli akomente afyo mubere namba ibere amatunda aya nabokuire chiro nyonyo kwanyorire besa namba isato gokonya abana mbanjite mecha matunda yaire ogende emete nakonya abana bakonya kumenya kubatu amatunda bali ekoleta omugoko nande areta nonye nabana omulembasa abana namba ibere tarimete yoka egochigokeya ogochenji kwerioba chiubi chiri cha nyomba ekere kwanyule ntobwate chichube chichie plastic ekere kwanyura amachi ngayoko yebeka oise kubolia abantu abange kere banyura amachi le plastic abako akonye baringe galime abako yurita gochipara oli no boso kumbanyeta abantu bane mabakonyole bakubwatire nende netakiri ntutweka twetenenere kere tweteneneire ekere kwanyura amachi chubobwate make sure asoko yeira asoko yebeka tirigo chigosari environment ekinegento kenone chubi cha nyomba nga yogo chituguta kwanyora nga chubi cha nyomba echiburukaine chichuba cyategete kwanyora echiburukaine ne chabu yechingoko ne yani binde byose kokobeka asegete kwanyora nga ebiko anza koleto gutioka wasalie mbeo keinero neyeme boge kogerekere eubieri ekokoraki kere ubieri ya bekiru yanzire gokore kurende yanzire gotoba egwanza kurusia embe elierembe nembe yembe nere gusari environment na ndege ntokende nkereki amache ekere to korosi chicho ngaito guchirosi kwanyora rero muna to ichoire ensoko ya amache no ere matagu aikwale mecho muturugoro bona amache ayale sensoko na mayale eyine ncherende yo gusari environment igone itakeire gento keri bakoro ko gwetenere gesware batanga kuwajibika twetenenere kento kendiga stogo kora to gwekorera ibika ngaga no bole mubwane lakini kwalengera ngegente kingokora na kigo jiwa affect ya mate yane einere je yo katora amenye bia egento kende ekero gutumika puna bondo chijiko twateba ekero gutumika chijiko asama amarika ali atatu okonyora gukorusia rio kiri nyinge eine ncherende egosadenva ekero kurigiria ase county ya Kisii ntorero mu governor na bagako rusie egotokorugari kirikenda abange babire bakomochi nganga yago chakoire gotenkira kwanire igoro ya waste management ntagete mbate binga batakire baina rio mu governor genta koregentekia ase ngencho onye kwari weta asali nje na ngweta na ringoro ole gali yago imera kinia mbe kugwaka kwa igungembe eri okweya na yalire ekina kitwari gukwana konyora asali abira chafu anzire ko gosalia abantu yani anzire kolete bintu biri byanje tobo chafu nende asamangana waste management ntotakeire to support governor kiegokora nabo na into usikane ekere to kurusyo bochabu munabono ne to gembali nkanyora nga abantu abakurusyo bochabu koruchi nyomba cyabo bacha baburuta kururalie para igoro bono no munda ko chabutuko butugutali uri no bosoku aseki ekoro kinga abantu bamenyeta sayo tibali na acha ngangi kegenderete ase bamenyete nabeta keire intwa banyene ekereto kulie ochabu lito kubanga twabanga ngaito gochiko butuguta botari gochiko sari environment ekinegente kenene namba ibere
naro ningokerete omubango ye governor bwate o recycling waste management omubango buno yise gocha ekoba raisi intu bali tori chinyomba chaito ao bategererete omubango umuroberi oyo to hakikishe nga ekerete kubeka chiubi chaito twachichorire to koligi chichuba gwachibeka ororo chicha amaganda ali amatunda kwabeka ororo keregento no begete goikato separate onye olenga onye ne plastic yo chibeke gaiga onye ne chichuba chate geto beke gaiga onye ne chiubi chiri chikonyara kwa chigotoba echina bugo chira no nyamugondo kwago chitindeke chikoroseli obwoyo echinande chiticha keringa otugute na mono buna into abagusie to bwata sange gende kinago te wekurunga compost pit echi chigokonya ekere kwa lemire obwoyo bwori no tachigoro bweduko bokoro chinge ni chingia igobono na kinataka goteba ng'amang'ana yo goteba nemete yo katari kene nonya ne chianga tokobeka na chiro chiwika to wachibike tali okugora ebintu ebinge kwanyoranga tobwati asokobira oiso kwanya kubeka yanga ebwate plastic kiyokoigu akoigu o sweat kabisa bono na intwe kere tokonyara kwa batogo kere kwenda gwatugute ebintu andonsi kwa ura liro bakweyana na liro nabo likonyorobo komwobwo liarete mechando ige ebintu togotuguta tokomanya nganga itokubituguta nende to itenenere mono ekyombekega gya case ngomo kubwaterana na barabo boni ige tokubwaterana ne county government ya Kisii ase county ya Kisii tokubwaterana na Kenya Forestry Service no tore na barobo county twabere tokoriga sinero in the last 15 years sorry in the last 6 years ko 2016 atingene miaka 7 irabe twasimekire mete ange munabono mwaka wa 2021 nintu twaorganize ti omubango ogwale environment day nyangweta tugasimeke mete 16,000 in collaboration na university Kisii University tugakora na abantu bandi bagusikanete ntwa wate business community chiseleb chia Gusii no chiarenge bagusika tukaranga na mangana mayale kurwa una litwa twatwarete ndote yenga netakeire tororenga naki tokonyara ko bato komenta emeteri ereseriro bali Gusii negento kende ngelinga na arongo kwa torega sine chiseleb chia Gusii talent development degento kiamana kinegento ne bakogotebe abana mbale no baire school basomeliyo kana barabe mbabyoka lakini bali baga byo gutumia talanta yabo uranyora bakora chibesi chinyinge igo netakeire abayibule ntu Gusii twanchira ningo mwana nonya kagosoma ne talanta ya nero gatokoleki toyerende narna ukubuli mu governor ito yari konyarekana totware ase etietere ekinigento kiamana etieta nase okonyora abane kere bari free ose bari babwate talent bakwenda banya ko act eyo konyoranga titobwati etobwate cultural center ogorali enyombe nderororo nonyete bwati kiendi lakini neta keirero sibwenere elinde tutwara seno ekera abantu batatageti abaikire bosongo batabwati sibagochi na bakwenda baligere drama bakanira na bali bagokora acting ebanyole besa ngwata tebi Friday mukabwate project yekwanirengo ekina kiekerenge kenene gikyandeta gaiga egesongo bakoyirokanga local stakeholders engagement na ase okoleta abantu bali ase project iguchiko implemented abanyene project bali bagochikonyore faida oko baleta amo bakawa maoni yabo na kiba iwe project mune binte bonere seire ichijike chinachere seire munabone ichike inagote ne bakogote binge bwate time efficiency noko enjere ko bwata liberera okubwata kwe liberera kwa 30% eye minute ngakero mwaka eco reduce chi tons 3 tons of carbon dioxide per year ekero kupima oizo wakane ichike chigo cha 25,000 okonyoranga kero mwaka na boto konyara kwa boto ku reduce 180,000 tons of carbon dioxide by the end of the project na bogocha konyara to reduce more than 2 million tons chia carbon dioxide bono ekentege gekora tugutwara local stakeholders engagement na sto kwalika
abanene be ministry ya environment na energy because clean cooking ere and ministry ya energy bachororo already twakwana ne minister una nagotebi batebi na chatumia obisho ba embache bachororo de na chate nache kibaranyorane ne deputy governor na barakoreki na barache tukatebi ne serikali ye kurukunga local administration abantu una DCC we sub county ACC abachibu bonsi banyare ko bakwaliku to abatumire tamarube kolengana ne project ya carbon credit emutakiri gotuma marubu mutinyo yomo abange nabona abalikire tamarube before 27 y'umwaka wedete bagakagira 27 December ya ringe nkabanyori yaya n'umwaka onde mbabuliti nganki gekogera nkabatebichi echi project kerogo chikora cha carbon credit echi wedetera gold standard egachi wedetera gold standard go ikwa kikishenga amarube nkwa yatumite na ndoeresere means kwa tumete nende otebe mba confirmity go semba confirmity nende bono wansira maminto chitoba inyuri bachu mukutano local stakeholders engagement nambe yemo togo cha kubaeresere project ninkiregoro yaye namba ibere form nero bago cha go feel ekere tu abaerese ire batebe naki amaoni abona arali namba isato mbaje batware libaga liyo kumanya project ye nakyo koraki nakigo chigokora nande babulire nda maswali nga na barabule maswali nga project ye no ekoerera go sinkogendererera kuna nakweresere ne project ye county ngima lakini edine rekurukunga first phase ese once rakuru kegendete koraki ke we expand ekero kurigereria project ye no ngosirore ne chinse chesiko company ko support ku Eco Act in France ntobwate ekero kwana mangana a carbon credit ara kabere ntobwate okoigwana kwechi serikali na ntobwate okoigwana kwechi company na amashirika yatari ya serikali kuna ntubono organization ya Kenya Slam ni national NGO watu kuigwana na Eco Act ne company company ye egendo tigankweresera subwenge carbon credit igento bagokora ekere wakonyirigo kiyembe obune inagotebi 1.8 million tons of carbon dioxide eye kwoni we market ekere okuyoni market munaboniga market yaye yani legal yaye elire between chishiringi 5 mpaka 10 wonekere ogoteba 1.8 million tons of work times 10 omanye konyora chibeza chionsi project yo jokoraki ekorosi ekere yarosiri kwanyoranga bali bakolete project yeye egento ngirige kurukwe gesunga compliance batakeire bancherunga embe pa chi industry chiri chikurusia embe go chieselioba banyarire ko babago konya organization go se company ere Africa enyare ko bakego kei embeo erengene ne kiwango kiribago koraki bago soki ekere bakolire bo banyara ko bakowe certificate of compliance na abantu bari batenerete chi company internationally ekera watatainga project ye mukabate ngole tamure chi ko apart from chi ko egento ngero nende mu prepared bia mono jiji kona kigente kenene ekerna gukora introduction ine bagokora objective ye project no gochi koru chijiko gochi chinyomba chiri gwemberonge bere na isano kare kwa rudi chijiko chinyomba meronge bere na isano ketwari wake serve na population projection ya omachoke chache etwanyo tenga na bere extend igenda na borabo ine objective etangani namba ibere etotagete wetani na mangana yo ekere twanyare ko be project ye ko successful in 1 year project nenyare go support ji project chinde chinge nago tebinga nambe yemo ebyombe byabangina mbichi ko beku binyare ko babigotenenera oburendi bwe bwejikeji ekere bya yiru nko gubire chibesa gete kolengana ni namba yechiko bakoraki batenenerete ekinegende getangani egento gya kabere ngochi koligere litore we ase kenyoro ebinyoro bito kolegas ekero chikumira nabanta inkiora nyoro batagete kenene kabisa bakoreru tuligereri kolengana n'ekibeza kiratoke inki baranyara ko bago batebenga gose ne computer center batagete baroseri oyino mfano
na beko barosere computer center erinda abana babanya okoraki betenenere gose batebe nga tutagere twagache ekerase ekamukie nasari gose batebe nga onye ndi yari kunyarekana kolengana muna bagocha okoraki bagoteba au naro enyako bakego support egento kende nagotebeti getangani abana bagochikoriku na bakurwese ebinyore ebyo muna bone project na beka bwate amabakangi 12 abana bagocha okoraki bagocha kuriku oroche bono nya abana bali kurwe kenyoreke nkonyora bali chibesa nabo bagwakanira abana bamwe be school fee nabo bakugorera chinyomba cyabendagera nabo bakonyara ko baba gokoraki nabo bakonyara ko bano bakoya ngo chenjire kenyoru na ekolete kemenyete ase project ya Friday mukabwata igongo cha kwegeri mora abantu igoro yo goncherera kwirira eba muna nagotebi presentation ingima ekari kweresera project na kiere buna bono nale kogotebi project yeye ase sustainable development goals 17 nkonyarere wa address isano entangani no poverty yogotebanga butaka mbogoretiki enchera yo goito butaka no gokonya abana bali kwembere emeremo nagotebinga directly nabego provide amabaga 12 namba ibere neche indirectly erika bangina babwate byombe byabo barenda chiko chiri banyora ebintu byabo namba isato no chonyole munabono chinsa chiatokire chisaine sengejo chinge gutumeka ne chinke chiba chiba gutumeka kugura chinko na chiri bari gutumeka kogenda ko chinsa bari gusari kogenda kuri chinko na bago chitumeka bakorera magendere namba ibere nagotebinga SDG 5 ekokwanira mangana gender equality aya no bomo yani engane nabere ngo ngwaso mugusi mugusi era igente ngana mukungu na musacha mbanya okore mbanya kore lakini kare to kwanira gender equality titomine tinga bachikorengana bantu manya korengana lakini ebintu to goteba mbiri kero muntu nabwate haki yaye umungina nabwate haki yokoros chibesa kuno mugaka akoraki akoros chibesa nandi kusikwanyora ngabangina abange nabo batenenere ta abana bagosoma wono nando bo bikonya egere kiombeki kigo chikobali baga ndio koros chibesa gwetere se byombe byabo wono nabo bakonyora chibesa nabo bakorenda chinge ni nyomba banyore chibesa basomeria abana babo banyore chibesa bayigorera amaguta mayabe yake nande besi bibabe gichanga chingira haina ramangana agenda equality engane ende nande nere togukwanira SDG 13 eyo kwana climate action climate action ne linga kero monto ebeke ase amangana yo wakisha nga ondera wono ndotakeri na into to wachibike ukonya sogo kendi tumeka nyomba ebe ne chinko ebe ne amakara ebe ne gas totebe nga omuntu uri kuyetumeka nkonyara ari kuyegora nende na kitoko yekora goika munabone kare tugo okay chingo chigotumeka nonya kwari kugora wa kei ligoli dio muntu uri akoraki agotumeka ebibono na bimono mono tugo chigoshughulikia aso gwakikisha ngatwagendereire motu nande egento kende kenene ekere to kole project yeye nkonyorole nga umubango tubwato munene trochi company yetu akwanire nero togo kore FSC entangani torole go sentuanso ku produce chichike chali Gusii igo to wanza ku produce chichike Gusii na itu chichike chonyore ng'abantu bari bago produce mbalikire bari bago chioni nkonyora bali chibesa nende onyole noli nero bwateriro ba nero ugoligu igo to weti twaro chigas chinyingi cyaro naba bona kitutagete kegoja konyarikana goche FSC entangani kare guchikoera onyole twa test riro bali itu twamanyire ngana bali koro chichike echo gekore chichike echo koro sune bintu bibere kento toro kekebuse nande nechichuma chichuma chiri nabo chigotoka chwakali ekebuse nabo kegotoka kerubo bone kebuse eke na kikego test gugokonyoranga neki yakere gekore bibuse byonse bibikaine kere kya tokire ngambu yakere tomanye go set center yogo produce chichikechi nende gawe chigo chiko produce ligu ne county yaito abana baliku bali bare nyomba kumata abantu muri bakorosya matobole filament yeri yejiko eyemo na bibi kana litabole elimo lakini yakero woni litabole kuli oni shilingi 10 ni kwa hiyo ni shilingi 100
igoro abana baito barosie binte ebyo barosie besa na bali ba gochoro bacha cross bakara bali bakwoni tata bene company abantu babikerandiramu barosie company yabo na baroboni banyore kibesa eyi nabo konya twitira obutaka iyo nabo konyara no ebinte byonsi bibisa gokoleka na ase county ya Kisii nabo konyara no na sense mo ya uchumi ya mbere kigukina no sense mo yebango igone bwata magenderera mange ase county ya Kisii mbiamo sana mwanchi muri weta seniki ya Ndizi TV ni gotagende gusanganere Jacob abobete kyombe gikorwa nga Kisdo ekibwate emirobeli ya asorgongo rwa Gusii anamono ase county ya Kisii project nere babiri bago chaka bene mbache bayisioli bene litukolia ijuma umanchi muri ekora bwatira buti turasoso mutimo komoke goto kwirana ntosange amange abana mbatakire bitabu muntu ngwe bware kiribuga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesi mi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okomeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyenge chance yawo yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeli omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kyombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro Potas Haven iyi ni sukuru igosomya kuri birazi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukonywa chinse muchogo isabera ribaga yokogosoraria chindagira chingia naboigo bera ribaga yokogosoraria chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abare amegirionsi yomurubyo CBC iru mwano ho aseskuru ya Potas Haven ayande utigira abari mu barororo nigo barasekanisa ya prefa ensemo ya daraja mbili wosobari kere email potashaven@gmail.com boigo nabuko bakesimi asinamba enoti isano ibire isateyemo isano ne moibire isano ne moibire isano no isetu inye gose enoti isano na ibire ibireyemo kianda isano no isetu isano na ibire isetu isano. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nko ikaro mwalio karanzike egere turategerera ayo yominda wetera asubuma bwari kuko baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarondire mu myaka yonse nabakwamete nyomba tari koro kana kwa nteba nyasa oli olengo mochakana nandi na roro na roro abawikarana wone ntwate challenge sikira babira babarwalete no mosigo amabira nande neme chande menene ekeruru chabana bamino moibule tuna barabwo barayira sibitanda
ase oborwaire botamanyikaneti goika bono batari kwenyara. nayaiteire Jumanne botuko enseye munini su ya maragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chia mogaso ine aye no monye bw'ikianga cya mitumba kiri cy'abana n'abanta banene na nigo otagitego kigora gikakyange bono mama tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesiri na munwa iga tokoni mitumba bells whereby tokoni chianga cy'abana cy'abanta banene chirongi t-shirt blouse mixed dress tukona blankets tukona children heavy mix tukona t-shirts China na Canada. Mutarere imeyomo chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room 35 ekeroko genda daraja 2 njeni hanje tokora to musigo koruga igase mama teze ase ngenje mesigo yaye eregledo 1 na andere miya emesigo ere mesafi kotoma tole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer titisha tingo toare toabeke wiki ngima akesi mibono obeke oda yao ase namba enotisano na ibere isano na ibere enotisano no isato eye moisano nemo enotisano gose enotisano na ibere isano na ibere isano na ibere inye isano no isato isano gose enotisano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba bells enyorere chianga cha mitumba asige kakiange ebundi engia ni yekorekana ritukoli tangani agoikase mirimo yao ne mashini yari kutumia gosobosera bwemirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyomo chukisi nigo bakonya kimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine chogosonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane nechinde chinyinge batarere aseduka yabo ere asebara ya Kisii Kisumu highway imeyomo chokisi asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 na boigo mbabwate duka yende angenebingia Family Bank imeyomo chokisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isato ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na isato Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Omuriria nigogane tikogure binto byogotumeka bwo usikohonia natumanyitia suragure asobonge bono Ouru Superstores nigo bakonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebosani aba gusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omochere amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere n'amaji y'ukunywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiriya chibauda ebibiriti tissue paper emeto ebitabu ebirugo by'iki plastic n'ekitangi cy'ukubikira amaje igatiye ibintu bindi pinge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia iron rods chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi
chugwa kachinyomba, chiwaya mesh, chiwilbaro, chisengenge, nibindi binge. Inyoranga, nigo bago kubugoria, umusigo, wikaguo, ekero puagolire, nabuigo, nabokubeke oda yao, kurwandonsi enseweta. Mana bange nesi mibawaka, ngo bakonya tore sana. Singinje kera akiri singi, ametena wakiruru, na bwatobo maene wae na ngo konywa rebintu. Nigo ngo imukichio de chisiabo, na basi chikeshe bitaba barikera nande na make sure eo deri na enana, customer manya no rigete odo koririki obiru. Na bongo bwakera back, na matebi na nyora oda yao na nyerikire nande na make sure na ngo nyenyorore. Ngote matore sana. Toko batebi ne service yo konyore bintu ni 24 hours. Ebintu byabo bakoririki babinyorire. Uru superstar ngutariere bintu satambe mono. Sauti Nyanza. Auna butobwati chi customer wita bange mono. Chigari chitonganda chire Migori. Isabania Kianja. Kocha bare bande side ya Rift, Kilgoris, Lologoria, kwenda bare Sotiki, Bomet. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa Kisii asichina mbichi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Biema na wasano mwancho mulebeta senikia Ndizi TV chinga kitogenda kusanga naye imiyumuro bilio wense yo bonchereria chinga kitogenda kukwanira igoro yo bonchereria kwelire tobeto kusanga amange kurutwaga chagite kabone gangu kwaligani ya asensemo iyo moelio chinga kitogo chugukole na bego kwanira igoro ikyombe gya kesdo ekikebwate echi project a sorgongorwa Gusii anene mono ase county ya Kisii kondo mwancho mulie na goto bwate chinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bego tonyara wetra Ndizi TV News Digital na bega asensemo ya YouTube na bego tonyara wetra Ndizi TV News akora kwa smekemete etobwate meroberiene umurobiri omutangani egesonga bakoyeroka afforestation na reforestation. Afforestation na gosimekemete asetanya koba na reforestation na so gosimekemete eroro lakini yende ya rusi wororo komenta. Namba ibere etobwata umurobiri okorokunga Red Plus. Red Plus ne project egoshugulikia gosimekemete aso konyora tobwata mabwago. Igari asama bwago okonyora macha ateneine ayara abase koleta obokomu nabo konyora mete gusime kwororo erinde gokora oboremi obu bwanyare ko babo gokorerwe gasire no gusime kendagira badaye osino no kwa kache nyomba no konyora mete nemeringa amwe okora byaso kunywa mache ntobwate project ye muroberi ondo gatatu okorokunga sustainable land management ne natebanga enjera yo gutumika oboremo asenjera yo yenga kientambe eri kuna sustainable land management nabo konyora ngobo konguto bwate gusibone sengenjo twanachiremete twaremereriro barierire na mono muna male maitare se bitunwa embura ke gotu yasibya marobonsi yaira roche wono gotaka gozuya mangana bunaya no konyora dirikale ekero mugaka muyarenga ko bunisa banta mangana gapions kobeka gapions gozuya marabata kora kitagenda kwanyora chiparalele chikolemu lakini wali chipara chikolemu kwanyora tibabwati enganeli yokorosi amacha sagweta buya iyo kurunga drainage kwamana konyora ngekera macha gutirimbo ka sama kuri ali mba pikiro moram agusibya marobonsi era roche bono e sustainable land management na go konyaga wakikishanga no ni chibaronyi chikorosi wikabarosi na makarabati biya barosi ni chinjire chibuya bakole mangana capions erinde atigiriro batiri koraki ekorekera riro bari igoro riko iro rigotigariro bari ribe litanyare ko gusimeka kende twanya oromoro berionde no roka no kurukunga improved forest management
igaiga ni njira yokurenda chinsana chiaito elio emetete nyakoba gekuna chuofyo ofyo onyore nga twachire konyora nande desert eyetakoretiki etatakeiri bonekere tugoteba improved forest management okonyora nga enchera yogopima amangana twarugete carbon credit upime embe yembe ngani na kitwa nyarere koba togokeya kurasirioba kera umuroberi oyo obwate enchera yayo gopima tikibwate enchera yemo na kigeko gere miroberi yonsene ebekire kando lakini asa mangana yo gusimekemete agochigocha Gusii agochanga mutinyo sitaigo saba abakonyore miroberi yansire nigo togochigwansera umuroberi yo mutangani twaruka AR yere afforestation na reforestation afforestation na teba no gusimekemete setanya koba na sa ito gusimeka goikatwa kikishenga metenja nya gusimeka orase miaka 10 yakoreki yetire na reforestation na semete yana chino nda yaberenga kienda metanya gusimeka kwa miaka 10 yakoreki yetire eto bwate umuroberi bwo gusimekemete chimilioni 2 ase county ya Gusii county yengi mabono na mono emete menge gochi gusime kwa chiskuru orogongoro itu rwa Gusii gose county ya Gusii ebwate chiskuru 1400 na 62 chiskuru echi chonsi ne cha primary na secondary nende chiskuru echi chonsi chire private na public as chiskuru echi etojo kole meroberi emiye 3 omuroberi omutangani etogoji kubundisa abana ase okonyara ko baba gusimeka chinasari cyemete namba ibere kera barosiri chinasari basimeke mete cy'skuru kera basimekire mete iba yerende gwika yakoreki yabeire tutagete gukikubuki gentonye kwa konyara ko ibure ngake kera 4K club yachete na moyi ejine tutagete kubuki ase cy'skuru onyora ng'abana bakorosi bwate club kurumwe environmental club club yeke bagusimeke emete bakorenda kera bayirende yabyokire ebibesambire bigatuko ba igokere skuru togoja kuyetwalira account yabo kwanyora ngamba bwate bibesa gitebike ebibira konya abana bari barese club yekyo nabagore bitabu wose nabokonya kibese cyisane nabako kaneno ne school fee kwanyora umwana na school eyo etrebia tabwate besa guchira school nabokonyora kibese kitoko bekese account yabo cyakorire cyakonyere nende egento kende emete yeto gusima gisukuru nabo turasimeke yende ya matunda abana kibari sukuru nabo konya nande bakorereki balira matunda gisukuru je kibwata libagali nene none ki university cyeto ndo gito kibeko rokonya ngibwata mari mama nene nabo konyora none kikulunga TVET technical training and vocational training institute nabo konya nabo tu abaire basimekire nabo konya cyakonyire bintu kamo bibere bitatu unabona totebe tu asimekire MTS school ebwate TVET kwanyore school etebwati equipment chiko yakonya abana bakoreki basomere kwanyora ngo wetera semeteri basimegete kibaje twara ko bakana ndiri bagusimike mete ndori ko bakana chiko so account yabo kiri bari ko ndere mete chiko so account yabo nabo konyora cyakonyire school bagurire equipment kibakonye erinda abana bakoreki basomere nabo konyora nonya security wise nabo konyora school dakoreti teribuya ekero konyambo bwati bose nabo konyora ya kore nonya fencing na mangana ndabera 3 igo project yeye ere isiko chonsi chiko baruna carbon credit lakini gasongere tandire bakoro kunga sequestration na se enchera yogo pima emete embe komera na kiengani nere kurukunga sequestration nendo konyore emete ao nigeo ekomera embe ase SPD ke gusinga ke koro asobwango obwango konyora metenere bwato obwango yo bokomera embe asenjirere igoro wetani metende igo nkonyorole abanta basomire mete mono mbamanye tenjera ba classified mete iyo nerelie komera embe mono nerelie komera inse bamanya gupima bamanya carbon dioxide ile ngakoraki nero buna twate baliri nere gwakwesaba kwa manyemete eyanywete carbon dioxide ngani na kiaso mwaka bamanya waka times a cost at the time baguchugopima na boko nyore cost yite kare gose $1 inya gose isano gose 10 chiao niwe market chiakonya bonekero kwigutogote banga
project yego chikorani chibe chiri gotumeka echikoru aso kuoni wa carbon credit lakini rende bone byombe binabate bigo chiko support ye omuroberi oyo inagote bigo ku Eco Act ni goli tangani ekoli omuntu ore tayari go support your project yenyu matarao ni carbon credit erinde carbon credit kego chikuoni barusibe cyaborole ororo bona bo murobiri yo korugo omurobiri obo simbekemete gukorera inde togenderere nigo guchikokoru as a county engima as school chonsi in the 9 sub counties igo obis cheito bondi obuna chire matari obis chine nenchije chitoke bosongo nende within the sub counties ndojido tware abantu bagokoregazi project yene yakabere nabera abaskuri kabantange 30 nkori katolichi manager nkori katolichi field officers nkori katora abantu bakorukunga sub county coordinators nkori katora abantu korukanga akurukunga climate change ambassadors abambali okonyora bari witine kenyoro baganya kuyinikale cy'abantu bamindo simekemete bamindo simeka matunda abuna toja kuroka climate change ambassadors kwane rango igoro ye project ya Friday ngai mugo chako yetwara osi a local stakeholders engagement ye project entangani ye chijiko toko yorukanga clean cooking nige gochikoba ase town go somo chyo mugonga otaraika mugonga asinara kurokunga Royal Daffon Hotel deri agachugali n'abantu bagocha gochorora balikire tarikire muntu urachororo lakini asenchira yokorwa maoni yagera ngichegaiga nkagerete nga enamba ya niyesi mingo chiko yerunde onyare ko bagokoba na email elinde bali baratake kurwa maoni yabo na bakonyara ko bakoraki bagutuma ekogere form nero le kurukunga feedback form eliyo feed ya maoni ya una kiorengerete project enengiyere gusinembebere elinde tutomere bali batagete gochigo sponsor project ye na barubu bamanyana kya abantu bakoraki bagoteba mukutano gocha gwansa saa 3 oere saa 11 maragoba tugukora mukutano ichuma kwansira chuma mosi mbako mutinyo yo moere nekine kinga gitorabe tokonya go ligia maoni y'abantu nako bachi form bago feel bari batari konyara go feel nabo tokubakonya go feel kibago tutebike gusitwa feel yegesongo elina maoni yabo narakoleki amanyekane ekero kurigeria ase korinde event ya Friday mbara bibago chagwa attend kera wate atali bibanto bonstora chitimo ntobwate chi category sana mo category ntangani bari bakorukunga policy makers or local stakeholders policy makers nabo konyora bari in form of abantu bari bamenyete within as a project yego chigokoro unabona bo machoge chache bosoborabo namba ibere twanyora ntobwate abantu bakurukunga NGO supporters NGO supporters abambali ba umade kere amangana carbon credit gosembe yembe ya amangana ya ansete under UN chi organization injire chiagitamo chikamanya goteba ngantu takire toligire lyo goche jikwelioba na kitoko nyara ko batoko kanya elinde ngo chikoleta obokomu yakoera baligire tienjera embe yeriberera yare gocha ngo chigosari yare ngense bagachamu bakayiwana abagoiko ba invite baja somukutano namba isatu ntobwate land tenure was the owners of the households abona to chorete abantu kuru au kuruchiwodiechi within the constituency abo machoge chache bagocha gwa attend igagu abuna bali bagochi ko guchijiko munabona ntu akolete pilot mbaro baratebenga njige sinanyorete gusinjanya okoragasi gokorerega abande mbaroro tukurukanga local administration local administration is a county to what sub county admin to gatwara na ward admins arafu kurwagu tukamanya gutwara na DCC kurukunga deputy county commissioner to gatwara ACC assistant county commissioner bari batatu kurwagu kwamanya kwenda aba chief na aba sub chief
abuna barabumbare invited gocho mukutano hiyo ntobwata also marginalized groups marginalized groups ntobwata abantu babwate disability ntobwata abantu bari babwata obolema tinkwane gesonga abantu bara basokuminga nkeke ate abantu bari babwata obolema ao na barabumbare kire gocho mukutano oyo na baro bachikurwa maoni yabo nanaki kiregese twakwanira mangana y'abaswati gender equality abasubati okonyoranga imekutane mingi nabukuranga ko nyabasatane waba igonto atabasubati nabaro bulibaga nabaro basogocha guikira no mukutano oyo nabaro banyakoba bakuru amaoni yabo nanaki kegera actually abasubati nabo ba okonyara ba nabunande bako nabo batakire baba nabo bagocha kuba bango mukutano oyo asengeje nabo baguchikoruga barole nanaki ndobwate amangana nate ba about policy makers at county level and national levels. We've invited to invite the MP Bumachoge Church because he got no nere host ntomwete invitation to invite the CMC Chons chabu Machoge Church to invite the chabu Machoge borabu asingincho na barubuye project na beraskwanda sobo na barobato kororo barwa maoni abo na kibalengererete so that they can to gocha ko extend guchirogoro kwanyoro lady bakolireki amanyire ndo invited chi ministry chionsi che county now the Minister of Energy Environment Natural Resource Management alafu tuka invite pia national level Minister of Energy na barabumbachi baboro because yana mangana gudili na mangana yokoruga ne chinko alafu tuka manya ko invite na abantu barapakunga gold standard abana bari bakopima bamanyanga embe ngani ngaki ya keune chijikechi bache ground baligere linga nekere ba tebire nekende baro certificate yo wakana na baro bonto benefit to chuma kutano lina go tebinga National Environment Management Agency bare invited go chagaga because na ubatenendete amangana policy making and creating awareness and advocacy as a country ngima na Kenya Forest Services bare invited both national and county level alafu pia toka invite abantu bali bakorukunga concerned parties abantu mbale interested parties munabono nabokonyora abantu bali bagokonya in creating messaging to invite some of the Kisii celebs bachi gotokororo asengencho yamangana yo create messaging erinde abantu banyako bapono kwamboliri swali ngakinga kitogocha ku create awareness abantu banyara ko manyanga nkingo simekere mete chikonkola liba ali osimeke bitu na bogo simeke mete munabono igentongere asamangana forest tokorokanga seedling production to chigurupunje togocha kokonya kobeka moneka ne county kila at least sub county onyorenga abantu bari bago produce seedlings kera ba produce seedlings ye twanda twachigora baros chibesa igobono goika toje to bakonye bamanyana na kibago karamangana yakoreki abebia tetora bwaterabo aikekerando che chiskuru nchia chaite koiguro koroli tukoligora ate turamanyanga ase sector yo bosombi ngakigendete kokoria goseli goliria kinire omete obosombi bono iga ebintu mbikonyetake yote turaso sensemo ya kabiri ndete gokora emirimo yabo. Hapa ni Bungoma line Kisii. Leo imekuwa siku ya abiria, tumekuwa na wao wengi, wanafunzi haswa wametutembelea na tumekuwa na hiyo nafasi ya kuwasafirisha kwenda Kakamega, kwenda Kitale, kwenda Webuye, kwenda Bungoma. Na tumekuwa na bookings mingi kwa sababu tulipea wanafunzi priority. Tukaona wao waki so tunashukuru pia kwa sababu pia kazi yetu haijakuwa mbaya, maana tumevuna kwa siku ya leo kupitia wanafunzi. Bei yetu hatujapandisha fare, kwetu kampuni yetu hatujapandisha fare, lakini kwingine zimepanda, lakini kwetu tulibaki constant kwa sababu sasa hakuna vile tungaumiza wanafunzi, na tunaangalia pia the economic times we are in at the moment, wazazi wana strain sana, so hatungeweza kupandisha fare. Bungoma line tuko na ofisi yetu, main office ni Bungoma. Tuko na route mingi, tuko na Kisii Nairobi, Kisii Bungoma, Kisii Kitale, Kisii Kisumu Busia, Kisumu Nairobi, na majorly Bungoma Nairobi na Kakamega Nairobi. Madereva ningewasihi tu pamoja madereva wetu wa Bungoma line haswa wakati huu ambapo
wingi wa wanafunzi barabarani, tafadhali tuendeshe magari yetu kwa spidi ambayo imekubaliwa na serikali ambayo ni 80 km/h, na tuwe waangalifu kwa sababu hawa tunaobeba ndio viongozi wetu wa kesho. Okay, asalamu alaykum ngoro Kevin Umuro. Ngokora ni kangani ya Climax Coaches. Ande na bago toka nya sambia mono, ngara ko bago toikie kerekega. Ana to nyara ko bato ko gra school. Nyore biashara mbira ro kana bia ga singa kiega. Koma chikoranga maybe abaibole balensa soko nyora. School nje gorero lakini ntora response nguya. Iyo koma chikoranga abaibole sa chini bamigete. Senjera mo jend. Serikali yako bage gotoe metinyevera yo kwebanga korenia bana school lakini ndoko machikoranga bado ntomigete kendo nazo kwa nane school na jingana toko goro jakara na gochimambi monomona sobo sombi abandera abatopara banya ko moko babangarifu moira bana bya baike school erio nande to expect ko banyole tamwe gocha ko batembia mono to bwaterana ntoranya ko to komende fe ronka waidere ne linga bana mbaracha totikarende wiki gamna bwa kire gochimambi ende school Jones bono korosi umchire na toraranga ogocha obonge bwa bana na bora gere fekine o sevens abana mna bara abense ogocha kwa bana kora abense korengana maybe abayiboli bamige tabutari gora bana koruchinka igo responsibility ninse ligo lira nyara ko balirense lanya ko bali konda igoro karo anyora bana bonse barure chinka so bwa makwanda school anche samari dan ko perwanche Kisii state sako ya nan Kisii class nduna bana iga kurmambi ntobati ga stoka kasawa abana bai bari kwanda kuchina Nairobi omo igo kogenda lakini muna ndubona kurmambi ntobati ga abana be school chinyinga chi national muna nyambari ya Kisii school kereri Nyamura bakor ku Nairobi Mombasa na ni county shinde bacha muso igo intu mina bona lero intu twabate biashara twale diba gari ya 1500 intu alikera wakachiri lakini bona ile kona chawanga kwa tuntora menda muna bona intu sako ya Kisii class kwa twabate chindare bayire aya mako ni baka sirari no yo ndoge ndi baka naro kuno rio tabo igo abandera batwawe wangalifu mbama ya road signs bari gereri ase chipambu chile bakato wangalifu abana baite school bia basome bacho bataka samari tamo soti jasho nchege ndoraro ko sababax tukundo jenga ya beiri lakini bana mbara soka ndoraro abana ndoma dinga ngomogo akonga bana mbara soka mambia bana batagira ndoraro abana dokumenti ya serikali nero ya menda za mafuta za sema ya matatu ntoro chibana bado yale kuanche to yelie vitabu to yelie vintu vinde ne school fees uchumi itera ndani ya sama ndani ya mugira enda gete magwa ba tenande bali ba matatu workers union ande tingaga kiricha bana bali ko school cheka tinga to ko na back to school na bana ko mabeto to ade magic expectation singa abana ko soka bango school abange agala ni matatu chikolegas agenera ko nga baibuli bo wate singi bate bange te buya nezukuru jine ko itara igora kagenene amakutana menta igora bona jifia tukanga tinga jikamyo kan ko Nairobi ko tira asere jima tenga school jiko ora bana ko to kabale ko sombi bo igor agini ngo mbora kana mbaka bona yo sokoni tigi to ga chika na bijutu amete ne to kumetinga na ki serikali ya jika menta makuta ikia baibuli bo bana bara tale na mo jiko egendo kende aba vitabu vya mentire sun forme tia menta kirendo kia mentire ndo bese ndo bito ko jiko anda dokumentinga bono nata warsi ani ende abaibuli aba tenene bese to batalo kwanja bada ni school fees inchake agerenda aba kolibia sare batore ni bintu ne vitabu saka na tonya ko ato ko bunega kinne kera ya bere en komumono ne uchumi yetu ne sare gete ntora ikera na to abante go ikera chinga kie cha wana ne school ya bato ko sabanga bali bande batare go school mambi muabo enda school serikali nyare ko lenda te seri abano chi abana mbase go chinga para bero era ba justi banyare ko ko nyare school ba ko tumakumani ntuo ba ko era bana school baito ngabanda school ke to ko nyalda na kerokyo enda tia ko gie binde kunmani ama ko ntura mende kiara yare ko babale ko buchabona liba ko romuka baba banga to tenga bano ko ramenda sinini
lakini nende bunda tutarabarra makuna bali constant ikanturamenta njirende yonse nonyama kutamenta Mbia mono sana umanchi umurigiria au nabo bonchereria kurwa ase sekta yo bosombi chinga kibabiri bakorana kyo bosombi asensemo yabo babiri kondo umanchi umura kutoka chageto umurubiri tobiri tugutwara umugeni to ase studio uyobereka gukwanira igoro yo bonchereria kwelire nabayigo a project bakabuate on Friday akurende kigerando che ebiro bito byatunyoriye tigamweli baga akorere enda tatebe no nabonga yi obisi yabo igotoka karibu sana nainde Mbea mono Frida. Igo nkwari kabari ponsi banyorira marube, wetera email, wetera WhatsApp, na wetera sesimi. Bache ritu korea chuma, kwanza chinsa isatu, ari Royal Dafon Hotel, yera otaraika mogonga, opposite Don Bosco Pudding Boys. Rinde tonyako bagusangamo, tonyako batokumanya kumoroberi ore. Obisieto nona tebere Greenview, ese koroko endenjira Kiligoris, otaraika sakurukunga exchange, igagu no tuwato obisieto, nende ntojita batoko batebe obisieto nga chigo chikoba chiko kolengana ne project ye. Aso buyenge e project ye nigego chigo konya chinyomba chiribwe mirongo ebere na isano. Chinyako bachikonyora chijiko umera na waito no gochikorigia maoni yaba na inchi bonsi na bali abanyene serikali erinde tomanye mbirengere likibabwate na ande na kibago chigoto support eli project yenyara koba successful igo on behalf ya Kenya Slum Youth Development Organization nkoira neringambia mono na ndingira neringe serikali ye county government ya Gusii mbia mona se ogokonya banyariko bago twagwikira boniga no murubiri yo ikiraso ikira boniga nende turatebe nga kogendera motu ndunyako batogotoka chi studio mono tukweresera amanganaya erinda abantu banyako bako yamanya oli oratake ko toikera na bako ile namba yane 07 22 98 93 58 07 22 98 93 58 Bia Mang'Ondi TV na gokire gotoka somoroberi oyo nende ntwe bange gusangama Bia mono sana na yaso gusangana into ngwako gukwaneranga na babantu bako gotomere wetere Gmail email na boba gutuma as jacob.nyarwati@kesido.org Jacob is JACOB .Nyarwati is NYAESYDO.org Kerora tumeri ruberio aborira nkirengira nyamachi Mbia mono sana sogo sangana into kwa bere ko gotosemia mange no gosemere kwa no manchu muri obere ka konyoro bosemia kigima na indi karibu tena si studio yetu mbia mono sana manchu muri kwa bere ko gosangana into ko toka chagete omorobiri iga bo ikabone gato ikire omoelia no gosemere kwa no kwa bere ko wesemia amange wetera Jacob yobere ka gotwa obumanyi igoro yo goncherelia kwelire kurenderi tukoria ijuma na chigotosemia na inde amange gwetera ekiombekeria ya Kesido abana bago chakuru amayegelio ando no gosemere kwa na account ya Kisii ne chigokonyika kubwatekana ne chi project babwate akondo mancho murilia etokonyeringa asensemo ye mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na wega asensemo ya YouTube na bagotonyora gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke Eritrea ne Frida Kirubongo kuganilia oboligelia obia karibu sana nende. Ndio. Asante sana.